Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Fkiɣ-awen-d yiwen usteqsi tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d acuɣer irgazen ur teddun ara d lxalat-nsen ar les magasins. Bon, yenna-k yiwen, yenna-k est-ce que di tmurt neɣ di Fransa neɣ di l'Europe? C'est vrai, c'est différent. Tameṭṭut di tmurt, après ẓriɣ ara, bon, ttɛic ara di tmurt, mais llan kra zemren ad ɣ-d-fken isteqsiyen-nsen, neɣ ad d-fken les idées-nsen. Anida argaz di tmurt, ma ruḥen ar lmagazin, netta ad d-isidin d acu ad d-taɣ tmeṭṭut-is. Malgré tameṭṭut-nni teẓra da, mais argaz ad s-yini, non, xaṭi, wagi ɣlay, wagi, wagi. Sauf di Fransa, neɣ di l'Europe, anida llant les promotions. Et donc, tura ad d-nuɣal ar ɣur-s. Et donc, kul yiwen d acu i d-yefka. Avant ad d-awḍeɣ ar wannect-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi i yellan vraiment très, très important. Amek i yezmer ad yaɣ yiwen, ad yaɣ gratuit? Ça veut dire acheter gratuitement. Comment il peut acheter gratuitement? Amek ara d-yaɣ mbaṭel? Tagi ad wen-tt-id-iniɣ à la fin. Parce que c'est juste psychologique. Tura ad wen-d-tefhem acuɣer. Parce que, imi iruḥ ad yaɣ yiwen, est-ce que c'est le fait d'acheter et ça va pas, neɣ d imi ara ixelleṣ le produit-nni? Automatiquement, imi ara ixelleṣ. Et donc, ad ken-ǧǧeɣ ad tmeyyzem ciṭuḥ, wa d-uɣaleɣ ɣur-s à la fin. Tura ad d-iniɣ acuɣer irgazen, par exemple, ur teddun ara d lxalat-nsen ar les magasins. Parce que tout simplement, argaz, mec ara yebɣu, à part Sabrina, argaz-is, il est différent. Voilà. Parce que yettḥadar, bien sûr, mais ɣer l'emballage, d acu i d-yellan s zdaxel, d acu akka, d acu akka, gini, yeṭṭalay, parce que aṭas les produits yellan. Sauf malheureusement, les produits merra yellan merra, sɛan akk des produits chimiques ar daxel, akk et tout. Donc, nsett chimique. Donc, nenna-d di llebsa, par exemple, argaz ma yebɣa ad yaɣ abalṭun, ad yekcem ad yaɣ abalṭun-nni, ad yeffeɣ. Yebɣa ad yaɣ aserwal, yesɛa deg uqerruy-is, ad t-id-yaɣ, ad yeffeɣ. Ṣebbaḍ kif kif. Sauf que tameṭṭut, c'est un vrai problème. Acuɣer? Parce que tameṭṭut, ma tdisidi ad truḥ ad d-taɣ taqendurt, ad tekcem ar daxel, ad s-teɛǧeb ubuni, ilaq ad tqelleb abuni i yellan de la même couleur f tqendurt-nni. Yerna ad s-yeɛǧeb userwal, ilaq ad tqelleb aserwal i yellan de la même couleur, yerna ara s-iɛeǧben, ara yernu f tqendurt-nni, ara yernu f ubuni-nni. Yernu-yas daɣen-nni ṣṣebbaḍ-nni daɣen-nni. Et donc, c'est pour ça tameṭṭut ass-agi-nni tettḥadar mliḥ iman-is. Et donc, ass-agi-nni argaz iḥemmel ad s-iqqar i tmeṭṭut-is, wa tettlusuḍ n'importe comment, ilaq ad telseḍ bien, akk et tout. Mais d'un autre côté, ilaq ara s-d-yaɣ aṭas bac ad tels bien. D'un côté daɣen-nni, tameṭṭut, c'est bien, mec ur tezwiǧ ara, tcebbeḥ akk et tout bac ad tezweǧ. Mais mec tezweǧ, ilaq ad tels modeste kan, xaṭer ma yella tcebbeḥ iman-is, terra iman-is, ad d-tawi yir tiṭ. Donc, argaz, ur iteddu ara yid-s daxel lmagaza, malgré tameṭṭut-nni tesɛa iṣurdiyen, ad tekcem ad d-taɣ ayen i s-iɛeǧben. Mais, ilaq toujours ad txemmimeḍ acu i yettilin daxel uqerruy n urgaz-nni, acu i yettilin daxel uqerruy n tmeṭṭut-nni. Donc, ass-agi-nni, ma d agla argaz ur yebɣi ara ad iddu d tmeṭṭut-is ar lmagaza, ar tḥanut, lqecc surtout, parce que tout simplement tameṭṭut tkompliki deg llebsa. Mi ara d-nini tkompliki, d'ailleurs, nutenti yakan qqarent-d, nekki je suis compliquée parce que ilaq ad d-afeɣ taqendurt, ilaq ad d-afeɣ la même couleur am userwal-nni, la même couleur le sac à main-nni, la même couleur, et cetera, et cetera. D'ailleurs, ma trumarkim deg tmeɣriwin, anida ad s-d-tawiḍ, zik-nni nettawi-d taqendurt, c'est tout, tura taqendurt, ad s-ternuḍ le sac à main, ad s-ternuḍ isebbaḍen, ad s-ternuḍ abalṭun, annect-agi merra ilaq de la même couleur, ilaq ad ilint merra kif kif. C'est pour ça ttɛeṭṭilent lxalat. Donc, le facteur premier, le facteur amenzu, nenna-d belli ttɛeṭṭilent daxel lmagaza, et la deuxième des choses, wen-d-ḥkuɣ yiwet, ixdem-itt yiwen ɛziz fell-i, ur d-qqareɣ ara isem-is. Iruḥ yiwet tikkelt, ini-k yas-d, ini-k ad ruḥeɣ nekki d tmeṭṭut-iw d yelli, ini-k ad nruḥ i Noël. Di Saint-Valentin, Saint-Valentin. Ini-k yas-d, ini-k la tameṭṭut-iw tebɣa ad d-taɣ taqendurt i Saint-Valentin, ad d-taɣ quelque chose daɣen i yelli. Ini-as yad-d yid-k, pas de problème. Nruḥ ad ddar dinna. Ad d-tewwireḍ, ad d-tewwireḍ kan, ini-k qerḥen-iyi iḍarren-iw, ya nruḥ ad nsew un café, nraǧu. Ad ini kan akk. Mais comme Saint-Valentin, donc, ça, ixelleṣ i tmeṭṭut-is, ixelleṣ i yelli-s. Donc, décidé au début belli tameṭṭut-nni ad d-taɣ juste une veste. Une veste, parce que ccetwa, yelli-s-nni tebɣa ad d-taɣ ṣṣebbaḍ. Yewweḍ-d lḥeqq ar la caisse, après ɣran-aɣ-d, ini-k, yyaw. Yyaw, ɛeddi-d ar la caisse. Après, txemmem akka tessers tabalṭunt, yelli-s-nni tessers-d ṣṣebbaḍ, ixemmem akka, yeṭṭalay kan prix-nni, ça va. Kan yettwali iɛedda-d userwal, iɛedda-d ubalṭun, iɛedda-d uqendur, iɛedda-d Kan walaɣ-t yettfuṛu, yettfuṛu aqerruy, yettfuṛu aqerruy. Qqas-d d acu i k-tebḥed f usebbaḍ d tbaṭunt, d acu xeddmen akk uqcic-agi deg? Tenna-yas yelli-s, tenna-yas a baba, tenna-yas d Saint-Valentin. Ṭṭal-itt akken i Saint-Valentin n yiẓẓan. Donc, même que Saint-Valentin, ttarnakin-aɣ, xalef-nneɣ akk d yessi-tneɣ. Donc, a wladi, donc, argaz ass-agi, ur iteddu ara d tmeṭṭut-is ar lmagaza, parce que ur yebɣi ara ad ixelleṣ, parce que tout simplement truḥ tbalṭunt, ad d-tuɣal s la garde-robe. Ha-t-a, a wladi. Donc, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa daɣen-nni, nniɣ-awen-d d yiwet la publication de Facebook, nniɣ-awen-d acuɣer ttruḥun lɛibad à l'école privée, ur ttruḥun ara à l'école publique. Kul yiwen d acu i d-yefka di ṛṛay-is. D acu, nekkni s Leqbayel-nneɣ, nesɛa yiwet lḥaǧa, nesɛa yiwet lḥaǧa diri-tt. Parce que on fait toujours allusion ar wanda nettɛic. Yerna remarqué deg la publication-nni, merra concentrin f l'éducation di tmurt n Lezzayer. Alors que ur d-nniɣ ara tamurt n Lezzayer. Donc, wa yenna-d parce que c'est le programme n taɛrabt, wa yenna-d akka, wa yenna-d akka, wa yenna-d akka. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, la question ur telli ara deg le programme. La question tella deg la mentalité. Ad wen-d-sfehmeɣ ḥaǧa. Tout ce qui est gratuit, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ur yesɛi ara la valeur, ur yesɛi ara lqima. Ṭṭilet ass-agi lxir, lxir, il est gratuit. Est-ce que yettuɣal bab-is? Ur yettuɣal ara, parce qu'il est gratuit. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet. Dagi ad ken-qenɛeɣ direct. Tout ce qui est gratuit n'a pas de valeur. Imagine ass-agi-nni, deg uxxam, yella wergaz yettɛic s tmeṭṭut-is akked mmi-s, soi-disant. Acḥal i d-yettaɣ texbizin par jour, par exemple? Ad d-yaɣ snat texbizin. Yiwet ad tt-ččen ṣṣbeḥ-nni i lqahwa, tayeḍ ad tt-ččen f 12, ayen i d-yeggran ad t-ččen deg yiḍ. Sauf que ma yettaɣ-d snat texbizin, par exemple, ad d-nini 1000 n frank i texbizt, ad d-yaɣ 2000 n frank. Donc, ur d-yettaɣ ara kter parce que le budget-ines ad d-yaɣ ayen ara yečč, ur d-yettaɣ ara ayen ara iḍegger. Ma yella yettessen snat texbizin par jour, ur d-yettaɣ ara tlata. Ma yuɣ-d tis tlata, ad taɣar, mbeɛd ad tt-ḍeggren. Donc, nḥemmel akk nekkni lxebz ajdid. Imagine ass-agi-nni, ad d-yekker yiwen ad s-yini, lxebz-agi-nni, il est gratuit. Il est gratuit. À votre avis, est-ce que lɛebd ad d-yawi snat texbizin, neɣ ad d-yawi 10 texbizin? Automatiquement, puisque mbaṭel. Donc, ad s-yini, ad ččeɣ ayen i ččiɣ, ad ḍeggreɣ ayen ara ḍeggreɣ. Donc, akken ttwaxdem nekkni. Ad truḥeḍ quelque part anida, par exemple, avant les soldes. Ad d-nini, la souris-agi-nni tura, par exemple, txeddem 10 euros. Bɣiɣ ad d-aɣeɣ yiwet kan parce que 10 euros i txeddem. Ad awḍeɣ ar dinna, ad tt-afeɣ txeddem 2 euros. À votre avis, ad d-aɣeɣ yiwet neɣ ad d-aɣeɣ 10? Neɣ ad d-aɣeɣ xemsa? Xemsa, puisque 2 fois 5, ça fait 10. Donc, automatiquement, teɛǧeb-iyi. Mais ḥaca 10 euros i sɛiɣ. Donc, ad tt-id-aɣeɣ s 10 euros. Mais ma d ufiɣ-tt 2 euros, ad s-iniɣ, waw, ad sɛuɣ xemsa les souris, xemsa les souris, c'est le prix-nni n 10 euros i ɛidiɣ au début. Akken i zemreɣ ad s-iniɣ belli ataya ad d-aɣeɣ kan yiwet, puisque 10 euros, ay d-ggurin 8 euros. Mais comme nekkini tezmer ay terẓ kan, donc ad d-aɣeɣ xemsa. Donc, les écoles publiques et les écoles privées. L'école publique, c'est gratuit. Ass-agi-nni, ama di tmurt, ama anda nniḍen, ad iruḥ ad isker yiwen, imi arraw-is ar leqraya, ur yettxelliṣ ara. À part, par exemple, wid i d-yettruḥun di l'étranger ar dagi-nni, ttruḥun ttxelliṣen parce que c'est des écoles supérieures. Neɣ c'est des formations. Mais le primaire akked le CEM akked le lycée, lɛibad ur ttxelliṣen ara. Donc, tout ce qui est gratuit, voilà. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, lɛebd, imawlan, ad ceyyɛeɣ arraw-iw ar dinna, de toute façon, ur ttxelliṣeɣ ara rien du tout, donc je m'en fous. Sauf que lɛebd-nni, imawlan-nni ara iceyyɛen mmi-tsen dans une école privée, ad ixelleṣ, je sais pas moi, 2 imelyan i ccher neɣ je ne sais pas quoi, ad iɛass mmi-s, ad s-yini, a mmi, atan xellṣeɣ-ak 2 imelyan i xellṣeɣ fell-ak, donc a mmi, ilaq ad d-tawiḍ lḥaǧa. Ur ilaq ara tettkellixeḍ, ur ilaq ara tettnaɣeḍ, ur ilaq ara, xellṣeɣ fell-ak, ilaq ad d-tawiḍ lḥaǧa. C'est ça la différence. Donc, ur d-heddreɣ ara nekkini f le programme di lkulij taɛrabt neɣ je ne sais pas quoi, heddreɣ tout simplement ayen i yellan gratuit, ur yesɛi ara la valeur. Ass-agi l'école publique, ccwayex, nezmer ad d-nini, d ccwayex-nni i yellan deg le privé. Ma trumarkim, la plupart du temps, ccwayex i yellan deg le public, d wid i yellan deg le privé. D'ailleurs, la preuve, llan wid i ixeddmen des cours supplémentaires, ccwayex-nni n lkulij i t-ixeddmen. Llan kra même, c'est des élèves i ixeddmen des cours supplémentaires. Mais neqqim juste f ccwayex-nni kan. Donc, ass-agi-nni, ccix-nni deg lkulij ad isɣaray d'une façon, parce que le fait que arrac-nni ttruḥun-d gratuitement, wa tafeḍ yettkellix, wa yettcummu, wa yettkeyyif, wa yettneɛɛil. Mais deg l'école privée, comme imawlan-is ad xellṣen, donc aqcic-nni i yettkeyyifen akken deg lkulij-nni ur yettkeyyif ara dans une école privée. Win i yettneɛɛilen akken deg l'école publique ur yettneɛɛil ara deg l'école privée. Ce qui veut dire, ayen ara ixelleṣ yiwen, c'est pour ça, di tmurt, la maison de jeunes, c'est gratuit, dagi un centre culturel, toutes les activités sont payantes. Ad xellṣen medden. Acuɣer? Parce que Iṛumyen ɛelmen, tout ce qui est gratuit n'a pas de valeur. Hata a wladi. Donc, sfehmeɣ-awen-d acuɣer les écoles privées d l'école publique. Ad ixelleṣ lɛebd, ad iwet par tous les moyens bac ad d-yawi azal n wayen i ixelleṣ. Ma d agla ur ixelleṣ ara, ur tuqiɛ ara lmeɛna. C'est l'histoire n texbizt. Ttaɣeɣ snat texbizin, ass-agi-nni nbaṭel texbiz-nni, ad d-awiɣ 10. De toute façon, baṭel-iyi-d ruḥent. Hatta. Donc, tura ad nuɣal à la question-nni n tekka-akni, amek i yezmer ad d-yaɣ yiwen mbaṭel? Comment acheter gratuitement? C'est une question très simple. Acuɣer? Parce que d acu i yuɛren? Yuɛer mecki ara truḥeḍ ad d-taɣeḍ, neɣ imi ara truḥeḍ ad txellṣeḍ. Automatiquement, d imi ara txellṣeḍ. Par exemple, nekk ad d-aɣeɣ aportable ixeddem 1000 euros. Un iPhone 10 neɣ 11, ẓriɣ kan deg win gramer tuɣeḍ iPhone. Ass-agi bac bɣiɣ-t, mi ɣlay. Donc, ass-agi-nni, par exemple, acu ara xedmeɣ? Sɛiɣ ameddakel-iw, mais ilaq ad yili d ameddakel n ṣṣeḥ, mačči ameddakel-nni l'arnaque, tfehmem-iyi-d? Donc, amek ara txedmeḍ? Par exemple, ameddakel-iw yeḥwaǧ, par exemple, ad nuɣal toujours à la souris-agi. Yeḥwaǧ la souris-agi-nni, ad tt-id-yaɣ, par exemple, 10 euros. Ad ruḥeɣ ɣur-s, mi netta yeɛlem belli bɣiɣ ad d-aɣeɣ l'iPhone 10-nni 1000 euros. Donc, ad s-iniɣ, écoute, puisque kečč d ameddakel-iw, yerna ẓriɣ ur tesɛiḍ ara, ad k-d-fkeɣ 1010 euros, tfehmeḍ-iyi-d? 1000 euros parce que ḥemmleɣ-k, parce que ɛzizeḍ fell-i, parce que tɛawneḍ-iyi deg lweqt n ddiq, ass-agi-nni sɛiɣ, ḥemdullah, bɣiɣ ad kent-id-fkeɣ ad k-ɛawneɣ. Donc, winna, imi ara d-iṭṭef les 1010 euros, 10 euros-nni d-yaɣ la souris-nni, les 1000 euros-nni, puisque yeẓra belli uḥwaǧeɣ le téléphone-nni, l'iPhone 10-nni neɣ 11-nni. D acu ara yexdem, ad k-yini, comme keččini ɛzizeḍ fell-i, tḥesbeḍ-iyi d ameddakel-ik, tefkiḍ-iyi-d 1000 euros, ce qui veut dire, nekkini daɣen, j'ai envie de te faire plaisir, parce que ẓriɣ belli tebɣiḍ téléphone-agi-nni, hata. Ce qui veut dire, au fait, imi ara wen-d-ifk yiwen akadu, ixeddem un iPhone, par exemple, 1000 euros, ifka-yawen-t-id d akadu, ah ouais, merci, wallah, c'est gentil, ur k-iqerreḥ ara lḥal, parce que fkan-ak-t-id. Tu n'as pas payé, ur txellṣeḍ ara. Donc, ass-agi-nni, ma d agla, iruḥ yiwen, par exemple, d kečč i t-ixellṣen, ad k-iqerreḥ lḥal. Donc, imi ara s-tleḥqeḍ 1000 euros i winna, keččini txedmeḍ lxir. Tḥemmleḍ ameddakel-ik, tefkiḍ-as-ten. Ameddakel-ik iḥemmel-ik, iẓra bac teḥwaǧeḍ l'iPhone-nni, ma ur tezmireḍ ara ad txellṣeḍ 1000 euros, netta ad iruḥ ad k-t-id-ixelleṣ 1000 euros, u ad k-t-id-yefk d akadu. Ad k-iqerreḥ lḥal ciṭuḥ, ad s-tiniḍ, "Yo, 1000 euros, fkiɣ-ak-tent-id i keččini bac ad ten-tṣerfeḍ", ad k-yini, kečč ɛzizeɣ fell-ak, tefkiḍ-iyi-d 1000 euros, kečč ɛzizeḍ fell-i, ad k-xellṣeɣ aportable-agi 1000 euros. Ce qui veut dire, win ixdem lxir, yefka iṣurdiyen, win ixdem lxir, yuɣ-d aportable. Ce qui veut dire, ur qriḥ ara lḥal. Tuɣeḍ-d aportable-nni, mais ur txellṣeḍ ara. C'est ce qu'on appelle acheter gratuitement. Voilà, wladi, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Et à la prochaine. Bqaw ɛla xir.